Kirwisa boke amokogoti omwabo oyo sirete enche gaki gentonda akwane mogambi gaki tokonye umenyire mocheri mono gaki utinye bero migima tokonye gaki umwalimu isabo kondi ibondo mo secretary ase funeral welfare yetu tobwate kenyoroga mogaka na tusirerete chiarenge tare 17 Mei kurwabu tukabange miroberi yaye tuweka komwaenia chiarenge tare 28 lakini tukanyora ngantu abwato bolemeru bwe bitoki kurwelio mubere nabo obeterite indi nyagitari ose mochari yaema no up to now lende on behalf of Kenyole Keiga konta geto appeal somo rayo ke ngonyambane otokonya ko nyore birie yega turuserio mugaka goto planet ko murusi mambi na komani kegim irati sibonale lionunga ninche areti ye Kenyole ke yamabe akara twane gakora amerobelio mugaka oyo nyagosira nigo twachie ko korigereri tokanyore tobwate bitoki ebike wana tokarorambu ya torigereri go chia somora yokengo agara tomokwanere atokonye gekogere piriere moche nigere nene omora yokengo twagosabire twarerira abangina bekenyoreke nabagaka akitokonye ekiagere piriere moche rigari nigere nene samorieta igonkoro ko James oiko onchweri nkanoa no ngibere nyamwara iga wono rene nande gonde umurisi bwe kanisa ya nyamwari CDA church twatemire astoko nyarabune kenyoro kaki twasinyiru igo twari gusaba oyo minto mushimi wa choeli okengo nyambane ntungo koigutore sana nyamwara abo toigweta konya chinsa amogweta kaki nitu twarire bune kenyoro kya nyamware otokonye amaene ntubwato obokongu mwana oyo ni gasira agatigo mwana omoke nintubune kanisa so mwana oyo ari gushiriki twatemire sana in fact twasinyiru igo bono ntubwate ipiri ya nyagitari kaki koranche twagosaba umushimi wotokonye yeta nenkuru kurebe kamura mokombo mbongi garete late mbongi no mwa michira no mtomo kokoti yo bwato bokongo mwana ya bwato bokongo bono iga twaratemire swati yo no mogeni na inde gasirete agatotigiro mwana kingwerera koboko kibwate mitinye ibere no bono twachire kurigereria tugatuma abamito bakanda bukamba kunyatarakanirwa ebyatogete bike bakaira nandi bakabeke deni baira nete twachire gwakanie mitukuru goro kurumoisonde piri nyagitari bono gatubwate 80,000 toganeti egere tokonye toletera umubere mambia mwana itomaini ritukuri aramisi bono gaki tugusaba iga mwishimi goito gaki asomo ibwo gwanja wale gotokonye piri eyo egere nabo twale gokora buya egere omwana uya enigwe tana komenya oro ni chibesa chigendete komenta ngoro Kennedy Mukamba Germany ya nyumba 10 iga aba kwa mutubwata ubaro nene kurumu wako ya gasirete na antachieti konyora bantu na wale una sirete iga mpaka bana twanyorero bokongu twatemire si twatemire torigerero goro mate igoro ntwana konyora mokonyi lakini mono twachiete gwake sabu tukanyora ngomugaka oito orengera tikuchigo tokonya kuchibosio noare tugatakuna nkwana tugateba nga tokorora umugaka okengo gosena torusi asetole asototeneine na kongu gakio togosaba na ande bomwirere reportiga gakio tore na mayanda koruga gochimata korurogoro ntorubwati igone ayo botamiro boito atokonya torusio mugaka oria sakarega aria mochari tomorete nka epiri ya chire yabere ntambe bakeribu 60 bono ntoro chinto bwati kende maene twaibure nga umwishimi guyo konyire gwita na gotugwite munako na gokonya na intuga ase Kenyole kigito kya nyamware bo maene gotubwata bokongu twasireti omwana oitoga oyore kasini yane ngomwana omakamo norenge osiru totigire kengwerera koboko bono gotware kurudire bitu nga twatugonyirie Kenyole kentoranyora kende kakia so gwancha kwao mwishimiwa otokonya na intwe egere gosento morusi mochari tumutindeke naende kogotokonye ikiagera ntoigwete no gendererete
nkoborie kiagera nkoborie ore kero eke kyo bwesimiwe kiatwatemire kubeka amang'ana gochia ase omwesimiwe oregeti taratoikang'e bono gotwasaba ng'a omwana bweriraba atokonye ekiagera noyo itoka egere tosuke naintu kogoita gotenena totenena aye kiara gwatokonyora obokong'u se marieta gangorokwa omorisia aguriferi nyakondo oyo bonsare iganda ase omochie onyagosira omwaka mogire ase omwana oyo okorokwa kengere mogire asirete omwaka oyo iga nababa okorwara akaba ogokwa bono iga gakarega aria mochari ema agageta ase ogotineka kwaye igo buna ekenyoro iga kamagwa tonyara ng'a ntobwati epil era omundusiga ari mochari tokomoenia igo tokorera ase oyo ominto okeng'o nyambane gakia torora amabera atokanari epil yechara atwakanere entorese mwaka origa ari mochari aiche temutuguti toria mambia igo mogambi togosora koranje samabera yo gwanja otokonye ebese iyo endo mwako iyo atimoke korobere gari mocheri yange metinye ebere gaki tokorera sole otokonye ebese iyo endo mwako iyo atimoke kena senke twachire ntubwata bokong musibati nawe mugeta gatosirira agatigero omwana omosiri nibwo motienye ayo mebere baminto kamoranje nkorera tole twachire gotabataba twasinyiru epiri ya nyagitari igere igoro ntobwata mwa MP iyo kenyo kwenda constituency ito ya Nyamware o karago chata tebeta binga ninjugoja etingesi ata ebitwanga bieke chanja bekianga ata ekarangeti ata na machere nisie nando taikere dina bakora konyarunse maeno kuganiria iga se family gokonya kiagera gwithira so muntu mushimiwa okengo nyamane ntwe iguna akonya bondati na akonye tebu mugako nde uri kenyorana ndi magito na intu nigo tware komosorora samabera na so moyo yobugwanja akonye familia michira ubatigeirwo abana baraba omwana omoke mono koboko na mabera tukona uzuni ebili nere wetania no ene 100 kana tu ajete mate tu agredo sabu ya silingi ebili ya silingi 130 lakini rende baka moja line bintu binde nechibesa chinyinge chigane na baminda bamwajire gotosega mwachira nabonde gete como tenga asere aronto ligo sabero kolino kobe na banare ko basoranga aki engakiera ike onyogo tokonya engakiego chagoika na bagoja ikaranse na bantaba kiagarantu eguna aja matanya manengo ende umurai kora tokonye ekenyoro ke ngakimogoteba mokumunyura na eranga akiye ka 2027 abange ebintu buya ego tuogite Kenya mwara into tobwata abantoro na tokora gatokwanekene akatobwata abantoro rego tuwe Kenya mwara tago jarende aije kenge kayenjera gite buna manyeta jipanya ruti kago tokonye mechande yiga ntuta